Ar an líon luman is tá Seosamh bhfuil tú an sin a Seosamh a chora. Tá mé an seo Antaine. Anna wa tá fáilte rud go Near FM ar an cé dul síos. Fáilte is fihid. Bhí mé rá níos tuisce go bhfuil na crócaigh ag immert ar an downach beag seo. Caithfidh méid mo cóhrán a gháil dit ar dús. Like bhí sibh cócóngrach. Well, yeah, well look, bhí blian an bha ag fáin an sínsir na Fianna in Glasnaíon. Bhí si mar trí chluthe canis na ar bhuiin Camógaíochta. Yeah, dúirtu sin, yeah. Bhuaigh na bhíonn ortha tá mé ceappa agus ní raibh an táling ag na fearrah chail an dá bhuiin sínsir amáint agus pell chaileadh ar gine crócaigh. Kyle, agus bhfuil is ar thála sé sin riamh go raibh an dáthir an céine sa fel agus san amáint. Bhí me 6 míle mar sin. Léig mé gur thála. No, níl mé cinnte faoin dáta tá mé ceappa seascané. Oh, right. Seascané. Yeah. Agus an dálób cred ná cred na bhíonn agus Craibh Ciarán. Oh, Craibh Ciarán, all right. Yeah. Agus bhuaigh Craibh Ciarán a rís má ceart má chuoine. Sure. Bhuaigh Craibh Ciarán an amáint agus bhuaigh na bhíonn an fel. Ach im léana a bhuaigh na crócaigh an dárad. Bhíoch, yeah, bhuaigh. Yeah. Well, tá siad anláidir is club an bhór. But is club mór sibse freisin na Fianna is club bhí me sé ag dulthart an lá hena maidin Samhain I think agus bhí na céite páistí ar an barc. Is fear go úpach agus is rud suntas go thomláin an níana a bhí going maidin Samhain. Yeah. Ar bhór mó bhí just dúirt in na céite. Oh, yeah. Trí nó ceire líana go seachtaíonna agus rúpaí beag agus. Tá sé anna gramhar a bheith ag breanú ar na páistí an óg leis na gansaithe rómhórdaí agus iad ag rit timpeall. Agus ní sé ní Premier League atá ann. No, is má an rud. Í de chuirla céile agus buin tanna bhás agus na Díreach. túis mathirí bheith lo a féchantar agus sprang agus gachrod dearfach ag éiri gíide go minic siad. Yeah. Uiranta bíon a numarcha comórtais, a numarcha omíocht, nuair atá siad níos sinna, but tá sé sinna gachrod tá an ceappa. Leis na páistí óga is black apart an rud. Sinné, yeah. Is black apart agus an rud is táchtaí ach Hos nemer kaint ma jouler na foreign sínsir so sin na dina fast socha na lyrics na mana it's na fidi agus na lyrics na mana is lines agus is far the himrari is far sure. The ling mo raves just so being beim or gach for him and they're in 3 days be see position chotá leis bhuiin sínsir take him. Agus is ober Jónach don cuid is mó na banistóí nach mé siad just ag ober as. Is ober Jónach fadé. Ítach, yeah. Agus a rís tá sé ar siúil ag cluban a fut na carach agus fut na tír. Tá ling in na féin tá túis mathirí sásta. Ítach, yeah. Páirteach lecha agus that part of in group mantóí hogan tror agus mantór so togan sé tror no carver no cougar. Oh yeah. Train all the Kinte. Like corna na chapter people Maolalaí. Yeah. No Maolalaí so tá now tá himráí agus na mantóí. Tá gá ar an tá indeed. Agus freisin tá obair eile á dhéanamh gutsa ó thaobh na Gaeilge de bíonn na rangana ar siúil nach mííon san ihe. Yeah, Tommy ar an mór ar an ród leis na rangana le cean ó cuaig the bléanta nuas. Ítach. Agus tá grúpa going ríist
tá Gaeilge a club agus tá Gaeilge gach club bhíog nó bhór ach Tommy lunathe taobh le gulcha trína gul dar le bheith lá Gaeilge tá gá is tá gá cín de Grailscoil na tabling tá scoil móbí an le fad agus tá scoláine Grailscoil site bei láthir ag gláiste chuohín tabling so cluster an Gaeilge timp na háte ag tuis na háir agus páistí agus bíon éileh ní bháin ó bhíl an chumanach ó winter glasníon agus chuim conrach agus níos wiide bíon éileh bíon duine ará op a bhrálum fiabhas a chur mo chuid gailen dullar ascadíon Gaeilge hanse lumar scoil nó beidir ná hanse well for ear de gan ná near hanse chorá beag a bheith go an Gaeilge agus bíon rang a bring ihe de cédín ag leabhar trééis seach rang anna nabhir amálta rang chorá just a géirig dína spraga bhí mé an iad a cédín se caite le tror fear tror carr a gringin in omláin in our seacadí Tommy Kappa agus bhí mar a déanamh an hokey cokey so the love is deaf agus the love amach agus cross agus sinné an hokey cokey agus catíntal so mar dúirt mé is sprí tá ann leis an le ceachtain agus na rangan sin chomá agus tá ranganna a gring ar an deirdín chomá ar lethir trééis seach tá rang chomá tá nimimi gaine déon teangáil leis an club agus dúirmíad an tála. All right, so tá fáilte rih cá ní gá dit bheith do bhil na féin in bhain mar sin. Ní gá. Oh, okay. Beidir Iarnwood ar ghoine beidir ballríocht so siad a hogan amach. Tuigim. Malo, sure. An ballríocht is sira. Malo, ach ní gá. Ní gá. Tommy de Gaeilge an Gaeilge chur chun céin agus seantathórt a ghoine cúpla focail rá agus focail nua agus Aberdeen nua a ghabhlan so fáilte of gách. Anna so ihe cédín agus ihe deirdín freisin. Anna cédín agus ihe deirdín be láthir. Ba mí ná an ráid go dtí tús mí an nullag agus bris míad an sin agus ba míad thnáis dócha deire ní an ár go bra. An cháiscin sin. Sin é mar a bhíonn agus bíon seisiún ceol agus áráníochta níos déanaí ihe deirdín sa slug. Oh, come on. Agus anheisiún ar fad agus áráníocht agus right bá áráníocht as Gaeilge, so fáilte of gách. Oh, go bra. Right, bóthar móbhí sin an áit. Bóthar móbhí. Gach deirdín. Ceisgur dit a Seosamh an meid tusa ag tuairt do cuid takeíochta don na crócaigh ar an domhnach leis. Is rá láin a ba? Yeah, nás na rí. Caig na dubs sinna cap mé hain, Bhí seans má ag na féine in san ggéir canis pella. Bhí. Tá mé ceappa go bhfuil an hirin sin ag smíanamh gorág siad. Yeah. Cinnte, yeah. Right bá seans ná agus iad chuthar for íle. Yeah. Is a gon gram Tá sé níos fearde Seosamh gan a bheith ag smíanamh tá sé. Well, like tá sé hart ní fiú dul. I know. Ní nóir bhí ag an dá léthe. Sure. Ní dóilm go chár doing an léthe máíochta in léana. But I'm doing a bhuachan an bblianta cat. Yeah, sin mar a bhíon. Yeah. Oh well. Big láile ag an bhuireach le cúnamh dé. Yeah, big sure tá cul carracha a gom i gom an na crócaigh. Oh well. Má hacaíocht the horse. Yeah, níl an dar rá agat. Okay, Seosamh bhí sin goach gur míle as an caint agus an córá sin agus go náirigh go gal libh. An iasfé caint le agus. Okay. Ansta. Sláis gur míle agat a Seosamh.
Yeah, sin Seosamh ó Maolalaí ó Na Fianna agus tá sé, yeah, anyway, tá sé ag dúirta cuid takeíochta donna Crocaigh, muintear deisceart na Corach. Oh well, sin mar a bhíon.